Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, tseg tau ntev loo lawm kuv tsis tau tawm los nyeem ntaub nyeem ntawv rau peb sawv daws tau mloog lawm. Yog no ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, ua ntej tshaj plaws no kuv kuj thov fij hawm txog rau peb ib tsoom zoo niam zoo txiv, ib tsoom keeb cag neeg yav ntuj thaum ub uas tau ncaim peb sawv daws mus lawm los mus rau ib tsoom kwv tsoom tij nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb ntawm no. Peb Hmoob tawg mus nyob rau ntau lub teb chaws hauv daim luaj pua no, hauv lub lawg koj xwb no, ces uas thov kom niam thiab txiv pog yeeb yawg paj nkauj hnub nraug hli nyob saum lub ntuj pov puag peb neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, kom sawv daws tau txais txhua yam zoo, es xyoo tag xyoo tuaj kom sawv daws tau txais txhua yam zoo no yom ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Es uas kuv sob lus kuv hais ua ntej rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws ces thov kom sawv daws nim no yuav tsum paub hais tias yus yog neeg twg, yus yog haiv neeg twg. Cov ua niam ua txiv, cov laus muaj hnub nyoog lawm peb tsis hais na, tab sis cov tseem hluas tam sim no sawv daws yuav tau no los kawm yus teej yus tug, los saib yus teej yus tug kom tseem ceeb. Peb ua neeg nyob rau ntiaj teb no mas teej tug yog ib qho tseem ceeb rau ntawm yus haiv neeg nej tsoom Hmoob sawv daws. Yog li no peb yuav tau zoo siab hais tias peb muaj ntaub muaj ntawv, txiv yawg Soob Lwj nqa tau tus ntaub tus ntawv los qhia rau peb haiv neeg Hmoob. Qhov no yog ib qho zoo. Es txawm peb Hmoob muaj qee leej qee tus lossis yog peb tau muab peb cov keeb cag neeg uas los cawm peb haiv neeg Hmoob muab txov txo nrua si lawm zuj zus lawm tag lawm, los lub ntuj ho tseem feeb cov cag neeg rov rov los pov puag peb haiv neeg Hmoob no ces kuv hais rau nej hais tias peb Hmoob yog ib haiv neeg uas tshwm sim los tau ntau txhiab lub xyoo nyob rau ntiaj teb no. Peb muab piv li cov Xyooj Nus nyob thaum ub nyob rau sab Tuam Tshoj ntawd. Xyooj Nus no yog ib haiv neeg uas thaum ub yog ib haiv neeg uas muaj koob muaj npe thiab ib haiv neeg uas tshaj li kawg, tab sis lawv kuj ploj tag rau ntiaj teb no lawm. Tshuav lub npe, qhov lawv ploj tag nws tsis txhais tias lawv tuag tag, tab sis vim yog lawv mus txia ua lwm haiv neeg tag ces pom tau hais tias lawv ploj tag lawm no yom. Ces uas peb neeg Hmoob no peb tshwm sim tau ntau caum txhiab lub xyoo. Tam sim no peb khiav Tuam Tshoj rau Xov Tshoj nim no peb tawm ntawm daim av Tuam Tshoj Xov Tshoj peb tawm mus rau ntau lub teb chaws xws li Fab Kis, Amelikas, los mus rau no, tam sim no kuj muaj cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab uas Kaus Lim ntawd los mus rau nyob rau sab uas teb chaws Nyij Pooj los yog Japan ntawd thiab ntau lub teb chaws na yom. Mas ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na, thov kom sawv daws sib hlub thiab kom sawv daws muaj teem nqaj kab ib tug hlub ib tug, tug cas fwm ib tug, peb thiaj yuav muaj neej rau los ua yav tom ntej. Yog koj ntaus kuv, kuv ntaus koj ces yuav zoo li txoj xaus taws xob uas ib txoj muaj hluav taws txog tsis muaj coj sib ntsws ces tawm txim na. Ces yeej kawg nkaus sawv daws sib hlub sib pov puag, ib leeg hlub ib leeg, hlub cas fwm ib leeg, peb Hmoob lub neej thiaj yuav zoo. Nag hmo qhov tseem ceeb ces ib tug yuav tau hlub ib tug, hlub cas fwm ib tug, peb yuav tau los saib peb teej peb tug kom tseem ceeb. Ntaub ntawv yog ib yam tseem ceeb kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau lub ntiaj teb no. Kuv twb tham ntau zaus lawm, ntseeg hais tias sawv daws tau taub yom, ua sawv daws tsaug ntau thiab. Es thov kom txiv yawg Soob Lwj txiv tsab txiv xab Vaj Leej Txiv pov puag peb neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Nag hmo kuv los tham lus ntau thiab ces thov zam kham thiab. Ntawm no ces kuv kuj yuav los nyeem no txog rau sob kawm uas 16 ntawm Tuam Tshij na yom. Peb tus Muaj Kaub Txuj Ci no yog ib tug uas sau tau ntawv nrawm thiab sau tau ntawv ceev thiab zoo nkauj kawg nkaus nej tsoom sawv daws na. Mas peb ua ntuj tsaug kawg nkaus qhov lub ntuj muab tus no rau peb, mas peb tus ntawv no peb tsis tau mus qiv ntawv leej twg, peb tsis tau mus qiv ntawv leej twg los muab coj los no txua ua peb tus, peb yuav tau ncau ntawm ib sab ntawm ib haiv neeg twg los peb tsis tau qiv. Ntawv no yog peb teej peb tug, yog lub ntuj tshoj teb tsim, lub ntuj feeb los rau peb neeg Hmoob tiag tiag na, nqa rau txiv yawg Soob Lwj nqa rau peb, peb ua tau lub ntuj tsaug. Qhov no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus, sau tau ntaub tau ntawv zoo nkauj thiab meej npaum li no los xwb las kwv tij Hmoob sawv daws. Thiab tseem yog tus ntaub tus ntawv uas muaj txuj ci na yom, muaj txuj ci tshaj plaws. Peb muab sau coj rau peb haiv neeg nrog nraim, peb muab sau coj nrog yus xwb los cia li pov puag tau rau yus lub neej txoj ntsuj plig txoj sia no, yog qhov tseem ceeb tsis tshaj no kwv tij Hmoob sawv daws. Yog no kom sawv daws tau taub ntawd na, yog kuv coj peb los nyeem na yom, Tuam Tshij na, nyeem cov ntsiab ntawm Tuam Tshij. Tuam Tshij yog ib rab rauj loj, ib rab rauj loj uas luag siv ntaus hlau rau hauv thaiv, rau hauv rau thaum thooj hlau tseem loj thiab tuab. Rab tuam tshij no nws keeb chiv mas tsis yog tus tuav ciaj tsav, yuav tsum yog siv lwm tus neeg los tsav rab tuam tshij no ntaus thiaj tau. Tus neeg yuav tsav rab tuam tshij no yuav tsum yog tus neeg loj thiab muaj zog mas thiaj yuav tswj tsav tau rab tuam tshij, vim nws loj thiab dav heev, thiab hnyav heev na. Nws loj thiab hnyav heev. Liaj Txheej siv rab tuam tshij yuav tsum yog coob leej thiaj li siv tau, vim ib los yog ob tus neeg thiaj tuav, ob tus neeg yog tuav ciaj tais thooj hlau hauv, thooj hlau rau saum thaiv, ib tug yog ib tug yog tus tsav rab tuam tshij, mas thiaj yog raws li Liaj Txheej tiag tiag. Yog tias ua li no mas thooj hlau loj yeej yuav tsum nyias kom sai. Thaum thooj hlau loj thiab tuab uas yuav ntaus mus ua lwm yam mas yuav tsum siv tuam tshij ntaus. Thaum thooj hlau nyias lawm luag mam siv rab rauj los ntaus los txua plhws kom zoo nkauj. Thaum no yuav yog tus kws hlau mas thiaj yuav muaj peev xwm kho tau kom tsheej yog xws li yam twj txheej ntawd no. Ntawm no kuj yog qhov kuv nyeem dhau no kuj yog cov ntsiab lus hais txog ntawm rab tuam tshij. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, peb Hmoob kuj tseem muaj teeb meem thiab sawv daws kuj tseem sau ntaub sau ntawv ntau yam tuaj rau kuv hais txog hais tias yam no yog li no, yam no yog li no, tab sis kuv hais rau nej sawv daws, peb lub caij lub nyoog no tsis tau yog lub caij lub nyoog peb yuav los sib cav sib ceg sau ntawv tsis zoo hais txog ntawm tej twj txheej siv no, qhov no kuv xav tias tsis tseem ceeb. Nej muab saib hais tias nyob rau hauv lub lawj kob xwb no na, lub ntiaj teb no na, xws li cov teb chaws uas lawv tsim tau lawv daim luaj puas tshiab es twb muaj lwm haiv neeg kav na yom, twb muaj lwm haiv neeg tswj lwm haiv neeg kav lawm es lawv tsim tau tshiab es lawv los tswj los kav no ces lawv twb muab lub npe qub ntawd hloov mus tau lub npe tshiab, sawv daws cia li hu raws li qhov lawv hu ntawd xwb no na. Ces tsis tsim nyog peb sawv daws yuav muab coj los ua tej qho loj loj nyob rau peb haiv neeg Hmoob na. Ces ua ntawd los kuv los nyeem txog cov yeeb piv yaj thooj, yeeb piv yaj thooj. Xws li nws muaj tag nrho yog plaub sob, yog xws li yog ib, tuam tshij zoo li cas, ob, siv pes tsawg leej neeg thiaj li ntaus tau rab tuam tshij, peb, luag siv tuam tshij ntaus thaum twg, plaub, thaum dhau tuam tshij lawm yuav ua cas na. Ntawm no yog yeeb piv yaj thooj, yog no peb yuav hla los mus rau cov kuab txhais yog ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Kuab txhais, kuab txhais na, keeb chiv yog yeej cum pib na, yog tsav no ces yog uas siv thiab tuav los rau thiab tswj na. Ces tswj tsav no ces nws kuj yog kab kwm yom. Ces uas xws li nws kuj yog uas kws No ces kuj yog tus neeg tshaj lij kawg nkaus na yom, tshaj lij kawg nkaus. Los rau peev xwm no nws kuj yog muaj cuab kav ua tau no na. Ntawm no yog cov kuab txhais yom ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Yog li no ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, kuv kuj los nyeem xaus li no. Thov kom sawv daws tau txais txhua yam zoo nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Kuv tsis muaj koob muaj hmoov tab sis thov kom niam thiab txiv nyob pem ntuj pov puag peb neeg Hmoob tso koob tso hmoov rau peb neeg Hmoob kom sawv daws tau txais txhua yam zoo es xyoo tag xyoo tuaj los kom sawv daws ua lub neej yav tom ntej tsuas muaj zoo. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, nej ua tib zoo xav nawb mog. Sawv daws yuav tau los sib hlub sib cam fwm ib tug hlub ib tug, cam fwm ib tug, peb thiaj yuav muaj neej nrog luag ua los yav tom ntej. Yog koj ntaus kuv, kuv ntaus koj ces zoo li cov xov lus taws xob, ib txoj muaj lus taws txog tsis muaj, coj sib ntsws ces tawm txim. Sawv daws yuav tau tso tej no tseg, tau sib hlub thiab peb cov keeb cov neeg ib leeg dhau lawm ib sij dhau lawm ib tiam neej. Es peb twb tsis muaj neeg nrog luag ua, peb pheej muab peb cov caij neeg tua pov tseg ces peb cov caij neeg kuj nruam sim lawm zuj zus, lub ntuj peb rau txim hnyav kawg nkaus. Yog no tsim nyog sawv daws tau sib hlub thiab ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, lo lus kuv faj tseg rau peb ces yog peb yuav tau saib tau xyuas tus me nyuam Hmoob twg yog tias nws muaj lub laj lim tswv yim, nws hais tau lo lus twg yog los peb yuav tau txhawb nqa, yuav tau hlub pov puag, peb tsis hlub peb tsis txhawb nqa los peb txhob los lauj thauj, txhob los muab nws txo txo kom nws nruam sim, peb yuav tau pov puag thiab. Kuv tsis tau sau ntaub sau ntawv phem rau ib tug leej tug twg, yog tias tus neeg twg nws sau nws hais lus tsis zoo, yus tsis nyiam no ces kuv kuj cia li mloog tas ces tsum xwb no, kuv tsis tau sau ntaub sau ntawv yuav cem na yog ib tsoom sawv daws. Mas peb txhob coj li ntawd, coj ntawd nws tsis yog thiab peb ua neeg nyob rau ntiaj teb no no ces yog tias ib tug neeg twg nws ua yog no ces peb yuav tau txhawb nqa, tsis txhob tsis nqa los tau txhob lauj thauj na yog. Kuv ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus sawv daws. Es thov kom peb haiv neeg Hmoob mus tsheej ib haiv neeg rau yav tom ntej no es kom sawv daws thiaj li, lub ntiaj teb thiaj saib peb haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg tsim txiaj es kom peb sawv daws tau xyaum ua yam zoo ib tsoom sawv daws na. Cov ua niam ua txiv muaj hnub nyoog lawm ces lawv lub hnub nyoog laus zuj zus yam lub hnub uas tawm es tau ib qaij puag tim hmoov ntuj lawm. Qhov no nws yog lawv yog ib lub kaus roos peb sawv daws lawm xwb, qhov yuav ua tau yog peb cov hluas yuav sawv los ua, yuav sawv los nrhiav yam zoo rau peb neeg Hmoob rau yav tom ntej. Cov peb sib ntsib no peb sib ntsib dua na. Seeb feeb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, es xyum laj na, tag nrho kuv tsev neeg Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub koj xwb no, xyum laj.